Bayangkan, anak-anak yang seharusnya main dan belajar dengan ceria, tapi jadi lemes karena batuk dan pilek. Saat kondisi ini terjadi, langsung ambil madu Flybi dan berikan pada anak 3 kali sehari secara rutin. Karena madu Flybi terbuat dari madu murni asli yang dipadukan dengan ekstrak biji saga, ekstrak daun cakar ayam, ekstrak daun pegagan, dan juga ekstrak buah mengkudu yang bantu meredakan batuk pilek pada anak. Selain itu, madu Flybi juga membantu menjaga imunitas dan meningkatkan daya tahan tubuh anak. Cukup diminumkan 3 kali sehari setiap setelah makan atau sebelum tidur di malam hari sebanyak 1-2 sendok. Boleh diminum langsung atau boleh juga dicampur air putih dingin atau hangat. Untuk anak tercinta selalu sedia madu Flybi di rumah ya bun.